Sulerusussuseq neraaninni pigisimavara. Suliassat. Sulerusunneq assorsuaq pingaartissimavara. Nuannersoq igarusuinnaavissaq nerisitserusuttoq, ikasartartoq asannittorlu. Inuusunninni ullut nuannersorpassuit pilluarlunga nuannaarlunga qiimallungalu sulisimanera ullumimut tikillugu puiorneq ajorpakka ullut nuannersorpassuit atorsimagakkit. Oqaluttuannguaq una Danmarkip naalagaaffiani namminersortuni utoqqaanerpaasimasumut tunngassaaq. Anton Geisler ukiut 80-it sinnerlugit sulereerluni utoqqaat illuanut unganartumut Ilulissaniittumut aprilimi 2020-mi nuuppoq. 101-inillu ukioqalerfimmini niuertuujunnaarluni soraarninngortariaqarsimavoq. Taamanikkut eqqarsaatiginngikkaluarpara 101-iliillugu ulloq suliffigissallugu kingulleq. Kisianni taamani ulloq 101-iliigama iluanngillunga iterama imannak eqqarsaraluarpunga aqagu pitsaaneruguma suliartussallunga. Kisianni tassa nakorsiarama sulequnngilaa unitsippaanga. Napparsimmavimmi unippunga. Angut ukiuni 80-ini suliuaannarsimasoq napparsimavimmi uninngalaariarluni angerlarsimaffimminut uterpoq. Qaammatinilu pingasungajanni nammineq angerlarsimaffimmineeriarluni utoqqaat illuanut nuuppoq. Sulerusussusinilu ima ilaatigut aamma eqqaamasaqarfigaa. Ullaakkut tallimanik makillunga uatsinnut eqqussuunga. Peqquleqarnanga angajoqqaanni kimilluunniit. Meerarli eqiasuissimassusia ila. Ullaakkut tallimanik makillunga eqqussuunga. Pigukku, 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 pigukku tamaasa piararlugit. Maniilaarlugit. Piareerukku atuariartorunga. Soraluaatalu Hugo Svenssonip paniata Aima Svenssonip ima Anton Geisler eqqaamasaqarfigaa. Suliuaannartoq piffissaq eqqorlugu pisassani assigiinngitsuartamat pisassat suliassani eqquutsittarlugit taamatut. Anton Geisler Qeqertarsuup nunaqarfigisimasaani aamaruutissani februaarip 21-ani 1919-imi inunngorpoq. Aamaruutissaniillu Qeqertarsuarmut nuupput suli meeraalluni. Anton Geisler arfinilinnik qatannguteqarpoq akullersaalluni. Anton Geislerip qatanngutaa Martine Geisler 1960-ikkunni Ilulissat napparsimaviani juumuut ikiortaatut sulivoq. Sulineranilu Anton Geisler soralussani Erna Geisler aamma Hugo Svensson kaffibaariutimini ikiortigillattaasarlugit. Ataatama angaarivaa, taava kisianni ataataga peroriartorpoq ataatani ajornagu. Taava aanaga unkelimik taasarparput. Taava unkeli qatanngutigalugu. Taava tassuuna inuunitsinni ilaajuaannarnikuuvoq. inunngornitsinniilli. Angutillu 101-inik ukiullip 1970-ikkunnili kioskiutiminut ualikkut marlunniit unnukkut qulingiluap tungaanut suliartortuarsimasup suliartortarnini ulloq manna tikillugu maqaasiummertaraluaqaa. Soorunami uannut maqaasigisorujussuuvunga iluamik pisussinnaajunnaarlunga uatsinniikkaluaruma, uanniikkaluaruma kisimiillunga. Ikiorneqarnangalu assut ilungersussaagaluarpunga. Kisianni maani inissisimanera assorsuaq iluaqutigalugulu nuannaraara. Aamma inuit sulisut ajunngitsorsuarmik pisaramitsigut. Anton Geisler inuunermini uani oqaluttuarnermini utoqqaqatini tiguaqqagai malunnarpoq. Angummi taanna ila imaannaanngeqaaq. Atagulu 100-uliinissaminut aqaguttoq 100-uliisorlu Qanoruumiit aallakaatitassiarineqarsimasut takusaqarfigilaariartigu. Aqagu sisamanngornermi 100-uliilerpoq. Kioskiutiminili ullut tamaasa ualikkut marlunniit unnukkut qulingiluap tungaanut suli sulisarpoq. Tassa uanga meeraaninni sulerusunneq, sulineq nuannarisuugakku. Taava aamma eqqarsaatigisakka 100 sulillunga angorusullugu. Tamannalu tassa aqagu angusussanngorpaa. Kisianni. Ataatama meeraagallarama assut nalligissaaramiga. Soorlu angutit sulerusunneq ajorama. Una. Taamaattumillu ataatagigaluata Anton Geisleri inersimasunngorluni imminut pilersorsinnaannginnissaa ernumagisarsimavaa. Kisianni tassa maanna 100-nik ukioqalilerpoq, suli namminersortutut ingerlalluni. Tassa ullormut tassa pisiniartitsisorujoorlungalu iluarsagassat imaattortarput. Iluarsaallugillu sulisarput. Soorunami ullaap tungaanut uanni sulisarpunga nerissakkalu suliaralugit ulloqeqqernissaat. Kioskilu immikkuullarissoq Ilulissanut tikittunik alakkarneqalaartuaannarpoq. Soorlu ukunannga Kullorsuarmiunit. Iserfigiuminarpoq. Taava takusinnaavara suli aamma pisinnaalluartoq nersornartarujuuvoq. Iserfigiuminaqaaq. Ukua. Tassa aallannginnatsinni ilimanut iseqqittassi. 21-anni aallartussaagit ulloq taanna 100-uliipput. Anton Geislerilli sulinini unitsinniarlugu maanna eqqarsaateqarpoq. Tassa 100-uliiguma eqqarsaatigaara suliunnaarumaarlunga taavalu kisianni suli aalajanginngilara qaqugorpiaq. Aamma uanga nammineq angerlarsimaffinni soorlu uannuinnaq ikiorama uatsinni atugassaalerissannginnama. Ataatagigaluanullu uteqqeriarutta. Ataatannguara tassa eqqarsaatigisarpara. Takugaluarakku tulluutissagaluarpoq suli. Uumallunga suli sukassaasugut. Tassa takornariarpassuit uernigartuartarpaannga eqqaamasassat amerlagaluaqaat. Ippassaani aviisiliortoq aamma tamaaniikkami. Kunngikkunngami aviisiliortuusarami. Aperaanga 100-uliigama Kunngi tutsiussimanasugalugu. Soorunami akerpunga, allagartiuvunga. Hundredeliisup tussiutit tusarusullugit kissaatigisimasai atorlugit Ilulissani erinarsoqatigiit ullaaq silatagiaapput. Anton Geislerillu illunnguani 1960-ikkut aallartisimalerneranni namminersortutut kaffibaariutigeqqaagaani ilaqutariit ullaap tungaani ataatsimooqqaarput. Soorunami ullaakkut iterneq peqqilluni nuannersuuvoq nammineq suli timi angallassinnaallugu pilluarnartaqaaq taava iterneq aamma. Hundredeliisulli ukiuni eqqarsaatigivallaarneq ajorpai. Taanna eqqarsaatiginerusorpara inuusuttunnguulluni peqqilluni sulinerup nuannissusia. Kunngeqarfik tamaat qiviassagaanni kisiartaavutit angisanni imminut pilersorsinnaassuseqarlutit ukiorpassuit taama angivakkit. Tamannarpiarlu pillugu Anton Geisler Inatsisartut siulittaasoqarfiannit sølviusumik nersornaaserneqarpoq. Taama eqqarsaateqarsimanngikkaluarpunga taama pineqassallunga. Uannut Saqqarmiut naleqqutinngikkaluarpoq. Pilluaqqussutilli ilaat meeraanermut utersaartitsivoq. Meeraallunimi toqusimalluni imminut sinnattorisimavoq. Iliveqarfinnut pilerluta ilivermaqaanut ilivara kunngi niaqorutaasaa. Taavalu sinnattora tassa taanna ilillugu sinnattora inerpoq. Hundredeliinerminummi atatillugu dronningimit allakkatigut pilluaqqussutinik nassiussarsisimavoq. Tassa dronningi allagaa tikiummata taamaattoq kunngi niaqorutaasaa naqannillit alleqqaannginnakku taanna sinnattora. Tassa taamatut inuunerma ilaa pineqarnissara immaqa sinnattorisimavara. Hundredeliineralu illoqarfimmiunit kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni ualimut persuarsiutigineqarpoq. Anton Geisler, ukiunik hundredenik pilluarit. Nunatsinni utoqqaanersaavoq aamma Danmarkip naalagaaffiata tamakkerlugu niuertut suli ingerlasut utoqqaanersaraat. Soorunalumi Anton Geislerip pisiniarfia Ilulissarmiunit ilisarisimaneqarneratut eqqaaneqarpoq. Illoqarfimmi pisiassat nungukkaangata Ilulissani oqariartaaseqarpugut Antuumaasii pigissuai. Aarimmi Antuu pigissuai. Pilersaarusiortorujussuit Ilulissarmiut aamma kommuniminngaanniit. Taava aamma nammineerluni qaasaalaarniarluni. Unnukkullu isumaqatigiinnikuulluta nereqatigiissalluta. Taamani unnuk nereqatigiippugut. Ulloq puiunaatsorujussuuvoq. Inuttannguaq ulapisikkusunnanngitsigisoq telefoni sianeqattaaginnaavissoq, tusagassiortut tamaasa ilaasi alapernaattukuluusut. Taavalu aamma Sermermiuni qaasaanikuulluta illoqarfimmiunut tamarmi. Taava aamma tassani soormigooq taakkugassuunga kisianni taakkugaqataavoq. Ulloq nuanneq. Nuanneqaaq, puiunaaqaaq. Malmen brydes i 600 til 700 meters højde inde i bjerget, og nedenfor er der opbygget en by, hvor arbejderne bor. Har ingen mulighed for at have familien med, kun på besøg en enkelt uge om året. Byen har butik, egen fjernsynsstation, bibliotek, læge og kantine med kokke, slagter og bager til at betjene de 300 mænd, der i 3 måneder ad gangen lever et liv, der stort set består i at arbejde, spise og sove. Marmorilik, tassa Anton Geislerip inuunermini suliffigisimasaasa siullerpaat ilaat. Savimminissanik qalluiffik Marmorilik 1930-kkut aallartinnerani savimminissanik qalluiffigineqalerpoq. Tassanilu Anton Geisler neriniartarfimmi suleqqaarpiarpoq. Siullermik meeraasuai eqqassinik. 18-inik ukioqarlunga pinnguatsiarpoq. Marmorilik piiaaffinngormat. Marmorilimmut suliartornikuuvunga neriniartarfiani. Taavalu sorsunnersuaq aallartimmat 1940-mi. Tassa Marmorilik inueruttussanngormat uagut nuna ungangalugulu asangaaratsigu qissappugut inuuluttuaraat. Kisianni tassa kingorna Qeqertarsuarmut Marmorilik tassa inuerummat Qullissanilaariarsuaq Qeqertarsuarmut ingerlavunga. Fra Christianshåb til Jakobshavn, Knud Rasmussens fødeby. Forbi isfjeldsbanken uden for Jakobshavns Isfjord. Herfra glider de største isfjelde på vestkysten ud i havet. Marmorilimmi 18-inik ukioqarluni sulereerluni umiartorluni igasutut ukiuni arlalinni suleqqaappoq. Ivittuunilu saqisunik kalaallinik marlunnik ujaarlilermata landshøvdingimiit misilitseriarluni Ivittuuni saqisutut ukiuni arlalinni sulilerpoq. 1952-imilu tassa 33-nik ukioqarluni Danmarkimut iffijortutut ilinniariarpoq, nunatsinnilu iffijortut siullersaanut tulliulluni. Taamani 1950-ikkunni KGH, Den Kongelige Grønlandske Handel, nunatsinni kisermaasilluni nioqqutissanik ingerlatsivoq. Taamanilu tassa KGH-p qullersaqarfiata Anton Geisler iffijortutut naammassimmat Ilulissanut suliartoqqusimavaat. Taamanili illoqarfik qimanngilaa. Ilulissanut aallassillunga novembarip pingajuani timivisiorfimmut suliartorlunga. Oqarpunga naamik uanga Ilulissanukarnianngilanga. Aasianniissinnaavunga imaluunniit Qeqertarsuarmi. Aasianni timivisiortumik peqareerpoq. Qeqertarsuaq suli pisaanngilaq. Ilulissaniuni amigaatigigaat kalaallit issut ilinniarsimasut. Kalaaleq Danmarkimi ilinniarsimasoq. Tassa naatsorsuutigalugu Danmarkimiikkama aamma aallernissaa sioqqutitsiarlugu Jørgensenikkut ningaavat fabrikkiutaarnikuugami salaatifabrikki. Taava aallernissaa sioqqullugu suleqatigiitsiarnikuugakku aamma nuannaartipilussuullugu uanga Danmarkimi aamma nuannaarnermut. Taava tassa piumanngikkaluarsinnarlunga naatsorsuutigaara Ilulissanukaruma ukioq ataaseq ukiinnginnerarsuarlunga Danmarkimut uterniarlunga. Taanna ukioq ataaseq sivitsorpa. Anton Geislerilu 1962-imi kaffebarini ammarpaa. Sulisartut assigiinngitsut ullup qeqqanut neriartukaasarsimapput. 1970-ikkullu ingerlanerini kioskiutini ammarpaa. Kaffebarilu ataatsikkut ingerlateriarlugit kaffebari 1970-ikkut naanerani matuaa. Soraluaatalu pania Aima Svensson Antuut aataatut isigalugu peroriartorsimasup Antuup igariaasia ingerlateqqikkusuppaa. Ingerlateqqikkusunneraluaqaaq kisianni aamma malinnissaq kakkaak. Taakku akiuminaatsilaarpara igasarnera taakku nuannarisarpara, aamma iggassillugu nuannarisarpara, taakkuunerup immaqa. Taava aamma taanna sulinera pisinnaatilluni sulerusussuseqarnera. Arlaannik immaqa soorlu kaffebarimi taanna aallartinnikooriarami. Tassani aamma ila nerisassiorluni pivoq, nerisitsisarluni. Taava uanga aamma taannartaa nuannarisarpara. Qaaqqusisaqattaarujoorlunga. Tassa sulinera taanna maqaasigivara kisianni allatut ajornartumik. 200 anguinnannginnakkit. 200 anguinnannginnakkit tassa eqqarsaatigisarpara. Tassa inuuninnik ullut kingulliit ullut makku atorpakka. Tassa eqqissuissaartoq. Uanga qilanaarisarpara eqqissillunga toqunissara massakkut. Anaanaga utoqqarsuannguarami aamma taanna anaanannut tusartuartagara toqussani erinigalugu eqqaasarmagu. Oqartarpoq tassa eqqissuissaartoq. Tassa uanga aamma taama eqqissarpunga massakkut. Toqussara eqqissuissaraara. Inuusunninni ullut nuannersorpassuit pilluarlunga nuannaarlunga qiimallungalu sulisimanera ullumimut tikillugu puiorneq ajorpakka ullut nuannersorpassuit atorsimagakkit pilluartorsuullunga. Aamma massakkut utoqqarsuannguarlunga toqussara utaqqivara aamma maani ajunngitsorsuarmik pineqarlunga eqqissisimallungalu. Uanni kisimiikkaluaruma taama ikiorneqarsinnaananga kisimiillunga.